Sakala sa. Do taisa. Moja kha. Kirmai sabo. Omo ki Islam songo norok mani vlog o. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang yango chini nok tola bwkhago kheto bwkhago khaijak nobar bo asta sip sip pura asta sip sip. Hwnkhe yango ama song mai tangwi tongo hwnkhe ba vlog bo khaiya borok daily vlog rwjak yang tongkha hwnkhe ani exam choli tongmani bagwi hwnkhe ang tini uansukha tini vlog khainai hinwi yango ama song mai tangwi tongkha bono ang phunukgano hinwi. Hwnkhe norok jodi ani video no naithokjak khe puila no sana muchungo like khaidi, share khaidi tei jara jara ani channel ani video no kwtal wngwi nai tongkha please subscribe khainani ta pokdi. Hwnkhe tabuk ang norokno phunuknai yango ama song mai tang tongmani mai tongdi. Yang khe mai pura omo khe pisongni ta pura kwkhwrang kwkhwrang sukha. Hei koro pun siwi rwphaimani ang. Ani pun ta mangnwi aro sejak o ayang masa. Hwnkhe eko bui bo thangwi tongo tabuk mairok tangnani bagwi. Oro khe pisongni mai tangwi tongo. Oro pisongni mai tang tongo. Hwnkhe oro khe masiya songni ama song tangwi tongo. Kheto mai kwkhwrang mani jora naithok wng tongkha guys. Naidi omo khe yang chini nok tola ta chini yang nok tola o kheto mamang se guys. Aswk khe tongthotok phaibaidi chini yango. Hwnkhe yang rogo bo eko kheto abar kotorma se pura mai bo jotoni no kaham kaham wngsukha kwkhwrang kwkhwrang wngwi naithoktok wngwi tongkha hinkhe ba tabuk oro photoshoot rok khainani mwswngwi tongkha ta. Nobar bai nahardi mai kobon tongbaio. Nobar bai sip sip khe kobonwi tongo. Eko. Guys, norok bo nokni yang rogo kheto rok jodi no tong mane nok gana o kheto tong hinkhe nogo haino ta tongdi yango kheto bwkhak rogo phaiwi kisa natural nobar rok kisa chawi naidi ta tongthogo mar khe hinkhe o baksa ni yango to kheto bai onek no nok hakchal rok kwrwi diba kheto rok gana o twse kwrwi hinkhe baksa rok to kheto gana no nok rok hinkhe phano je hakchal rok no hinkhe norok to atikhe kheto ni natural nobar kaham rok aswk khe no kaham kaham rok khe mane tongthogwi tongnani muchung phano norok ma tongya wng tongkhana. Town rogo tongnai rok hwnkhe teibo mar wng tongbai khna. Wngkha bisingo mang tong tongnani hinkhe wngkha tungya de bana room bisingo rogo tong tongnani sainse satung jora rok tak to koloma jora hinkhe yango chini yang para rogo hinkhe pura haino nobar bai nobar nobar abo nogo hinkhe khe nobar nangya do guys hinkhe yango kheto o hai khe simi nobar nang mar khe hinkhe ang khai nogo tongnani aswk khe selo aswk khe selo kobor hai tongkha. Haino yang mamang ang kisa khe yang mang haijago yang kheto bwkhago selek kha yang phas phaiya khaprumui borok yang kheto tongthok kwrwi thung ang saichung hai aro achugwi YouTube rok nai. Guys, ang tamo saina ma thaijago yango video khlaiwi video o click khaisike ta han simi sak sak camera o aisino vlog khaimang khaimang kok samang samang leng suka leng suka mane khe nogo sai tongmani ta kok amse yango camera o video click nai video click se khaijak han simi camera sak sak sai saichung chul langmani haino. Yango tang tonglaio mai ko. Kaki masai. Nobar sip sip voice record ma khaiya nomo. Kaham khe khorang rok wngya. Tamo? Mar khe sakala sa. Do taisa. Welcome to my channel. Mathia Debbarma Vlogs ni bumung eko sai sanai. Nobar mar saka. Mai khe khwrang suka aro mar khe sa rwjak khwrang tongsu. Siluk kirijago hwnwi se moja rok khe hai khoroksa hai sok sok. Chwng phwrang oro aswk tongo buphango. Yang kheto guri nai baikha pura. Pun chao hinwi haikhe khairwo. Yang khe tang paikha ordek. Bwrwi rok dolo chwla masa yang khe piya. O piya gana mai tangnai moso gana borok ma khe no nukphano gana. Aswk khe siluk kirijago bo. E, wah, dan hari. Lai tanmani ta. Yang khe bising lai yang khe. Omo hasuk kwran bwla se. Yang le siluk kwrwi ta jethi. Ayang khe tongnai ta. Tung phwlai tongna le nwng moja kha. Ha kwran yang tus tang thong liya na. Ndi kisi bethe te hwnkhe datin tangbai ta. O jethi khe aswk khe kirijakma bagwi moja se kai hai siwi siluk kirijago mar khe. Kheto bwkhago thangwi tabuk nogo phirogwi tongo ang. Seleka tabuk le tongnani yang sarung chungkha hwnkhe ba. Nogo thangwi kisa pora rok nai khlaijago na. Exam 29 tarikh o history tongkho. Mayo, seleka porinani onek. Abo, omoni khikrok bwlam kwrwi po, pharamo twlangwi se khikrok raimani hai se po. Suang suang. Nana songni omo swngmai baksa pai tongmani. Bongni kotor kotor ta. Chini chikon tiyang sukha. Kosom kosom yang mang chalaijak. Jompui bazar pai tongmani borok omo. Omo khe chwla, omo khe bwrwi. Khikrok kwrwi kha bo. Naithok sukha. Wai khe bar tongkha bo.